2025 किशनपुर विधानसभा क्षेत्र में बरमछरा में बीजेपी, सीपीआईएम और आईपीएफटी छोड़कर तिपरा मोथा में शामिल हुए 48 परिवारों के 180 वोटर। उनका स्वागत करने पहुंचे तेलियामुरा political district president Ranjit Kumar Debbarma, 29 किशनपुर block president Mahendra Debbarma, working president Ashok Debbarma, TWF district सदस्य बुधु श्री कले, TWF block president Usha Rani Debbarma समेत अन्य। Program khaimani saboni twidulma bai norok je joining program khaimani busuk family no tubui bo bo party ni wngwi tini joining yachakha norok. Puila swkangno hambai chini media no. Chwng tini chini 29 Kishnapur bai schedule swnamjak, chini door to door camping tongo. Kama hai kheno chwng thangnai 3 tarik simi chini program chengmani, tini 21 tarik wngkha. Tini 21 tarik yagulo chini o jagao Manik Roy Koloi Para, je wngkha o jagao kaisa tini date kwlaikha chini Bormosora Koloi Para o. Hwnkhe o date no je door to door camping khaitani chini jotoni twidulmung baino chini o jaga phaimanjak phaijak tongo chini Telamura political district borom gwnang Sir Ranjit, chini o jaga phaimanjak phaijak Telamura Bidhan Sabha ni TWF president jwk borom gwnang jwk Usha Debbarma, tai chini o jaga tongo chini TWF ni secretary, district ni borom gwnang jwk Budusri Koloi, tai chini o jaga phaimanjak phaijak tongo chini block committee ni secretary Otus Koloi, tai chini o jaga chini block member tongo chini takhuk Sani Chong, amo hai kheno leader kwbangma twi chini tongo chini oro borom gwnang jwk Podomala Debbarma chini TWF vice president, chini jotoni leadership ni twidulmung baino chwng tini bini kok thaisa, bini kok thaisa khe bubagrano ni kokno bujamang bujamangno borok bo chwngno tini hamjagwi chini o jagao je Manik Roy Koloi Para o je general area wng tongmani chini Kishnapur Bidhan Sabha o borok bahaino chini Greater Tipraland no hamjagwi chini bubagrani twidulmungno hamjagwi ideology no hamjagwi borok bo chwng ma chaya ma nwngya phano wngthun dabi dawa no chwng hamjakliya, chwng tabuk ha tei dopha no se hamjago hinwi borok bo chwng bai baksa no bubagrani thansa ni mari o phainai, chwng bo bubagrani yapri no senai hinwi phaimani. O jaga BJP tongo, CPM tongo, kisa misa agi Congress o hinjak bo tongo, borok bo chwng bo haino siring siring nogo aswk tongliya, chwng bo chini hani bagwi, chini dophani bagwi, chini Tiprasani bagwi bubagrani mwktwi no nugwi tongmaliya, takhuk bukhuk chini Tiprasani je jwngjal kosto no nugwi tongmaliya hinwi tini o jaga o phaikha total 48 family, 180 voter. Borok bahaino chini o je Bidhan Sabha ni 29 Kishnapur Bidhan Sabha ni area o khopjak, 30 booth center hwnkhe 30, 29, 30, o jaga o Manik Roy Koloi Para SB school booth center kwlaio, o jaga 801 voter tongo, o jaga onek voter tongo. Abo haino borok tabuk jottono tabuk chwng CPM bo hinliya, BJP bo hinliya, IPFT bo hinliya, chwng thansa ni choba o bubagrano yapri risinai hinwi jotono khatong khaja kai tini chwng o jaga bachalaijak.